Singhason Jirka Ingti arong along Karbi Lo Charli Asong atum pen toklang aphuthak cheroktok amei kepaman pon. BJP sorkar atum pen ke rat atum aphan kachongthui lapen kachobai lok pusi Duarbagori APHLC ameiphu pen arbok pon. Kechengsi aphong Longki Timung ahem along Barithe karkli ajai me kepaman pon. Karbi Anglong angkang along kedo Inglong Arlok rong rup arlo klimsomar atum pen semi lo kacharli anat kepaprang dun thekji aphan pura Karbi Lo Charli Asong Samson Teron atum pen rong rup arlo freedom si rat atum pen lo toklang aphuthak sitame cheroktok amei kepaman pon bom ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai 24 arni Singhason constituency kepaphi humnai Jirka Ingti arong along an humri damsi rat atum pen toklang aphuthak cheroktok amei kepaman pon. Jirka Ingti arong along pini arni anta mesen atovar avelang, la-anchot kali-an Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap kepajir pon pu angthek pini anta thek pon longlelang. Long live! KSA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek longle tik! Netum sangse! Hemprek! Pen dak Jirka Ingti arong along toklang cheroktok mate education awareness a campaign amei nangpado aphan vanglo. Pen dak nanghumridet pen abangke ning duk memelo. Laso arong abangke ha penang an aningkan pen abangke dak school hini kethom LP school do. Sitame pini abangke laso arong abangke school kavedet ajok osomar atum sitame lo kacharli avarsai abangke avepinlo. Lasi la abangke pini Karbi Anglong pining an ningkan 73 anta par-etlo. Laso angbong sitame Karbi Anglong arlo amatsi pini school abangke, laso adim along kedotang a-school abang chepave thudet abangke labangke ning duk meme ma. Lapen labangke gross violation of lake fundamental rights lo. Athe right to education abangke ili ke lake fundamental rights lo apotsi anuttin ta India along kedo ajati tin le punon, akhei tin le punon seta amahang thektanglo pulo tangte lo kacharli abangke lake si fundamental rights lo. Seta pini abangke laso arong along abangke lo kacharli avarsai kipi abangke ingtingku kosonsi itum theklonglo, ke pipedet atenglo, athe a-school si avedetlo apotsi. Lake dak atum aphan kedo, dak kedo-an arong arat atum aphan, so kethurmi a-ove atum aphan sitame lake isi amek kedip het atengsi chemandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen prapjin pen alangtum a-department nangchetoi pen ladak kedotang a-school kopi apotsi pondet ma, puthot ladak nangchebithuji aphan Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri. The quality education pusi pubom ke sir halatum ke. Laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council kipu abangke quality education aphansi non abangke alangtum klembomlo pusi pu. Lapen kedamtang ke nelitum aphan an sitame halaso a-group along nangpangrum ponlo. Si nelitum pen thangdak ining keho pen le kekat pan itum kedunde pu lason aphan kali. Sitame isi achiningri kangtung lahelo. Quality education pu amei school abang pavethu bom, ingkirthu bom a-quality abangke KSA atum ning dokde. Quality education pulo tangte kedotang apot develop o-edet apot ta puthot kepa-upgrade thu. LP school kedo adim non ke student ongchetlo apot, kethek nangbatchetlo apot, dak ta non ke ME school pithu nangpo. ME school kedo adim high school ponthu nangpo. High school kedo adim higher secondary pon nangpo. Lapen mesen infrastructure pi pen, mesen a-teacher pi pen kapachingthurji, laso school keklem pen mesen mesen a-result kapelong aphansi quality education pu. Seta elong pen ta school pavedet, elong school ta pavirdet pu hala ke quality education abang kalilo hala abangke. Hala abangke quality education a-against keklem nangnaklo pusi KSA atum pen pachinilo. To, nijik no. Te pini dak Jirka Ingti arong nanglitum KSA awareness program kedeng pon along nanglitum ahin pen, ilitum aphan thethini aphan kasi ilitum ahin pen kachini ateng pulote aphrang isi alam abangke school kedo adim pen kavedet. Laso ajoine si nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen ta vanglo. Lasi nelitum ahin pen ta ningduk nangchepaklanglo, je nelitum dak Suktiangso, Jirka Ingti, lapen ke Ram Tokbi, lapen ke Ringlangso Longsing Tokbi, Dhonsing Bey, lapen ke ako Bophong Tokbi thakthak. La-an rong pho throk lo seta nelitum ke dak ke kangting arat lo. Lasi nanglitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke non council along kachari bom atum seta inglong ahavar aphan ta puthot aphrang ateng mane cheng charli LP school lahai ako nangkelang thuji ba nangkepi thuji aphan abang ke nelitum ahin seta kenangsot lo. Lasi non itum government kachari bom atum ba education EM atum pusita ba lapen ke lo charli asong, Karbi lo charli asong atum seta nelitum inglong dak Longnit pen kilometer 50 35 an kahelo ajak keding seta dak ta nelitum ta osomar do. Charli me chichit osomar do, lasi laso ilitum pirthe along kedodun kacharli ketok kelang jongsi ave pulote lake kangting arat si mandetlo, lasi non ta nelitum ke kangting arat ba kangting ahavar si nelitum dokoklo. Lasi nanglitum council kachari atum seta methang a-Karbi lo inglong atok achui ano kedo seta pethek nangji, pere nangji pu jongsi nanglitum matha pulote ilitum aphan seta mane LP school abang ke nangpi nangpo pusonsi nelitum abang ta kadokave arat atum seta arong asar atum seta pusonsi nelitum kamatha pon do, lasi nangpipo ba nanglangpo. Atheke pudam pulote la election aphrang aphrang kevang kurpo, or ke-er bongbong abang nang hodai krai teacher abang kachok chulo pusonsi neli matha dak. Te dak local MAC nanghumri-iklo ma, Amarsing Tisso ke hai? Dak abang ke nelitum pu daji inglong abang ke Jirka Ingti arong punon, Ram Tokbi arong punon, jok ta vangvelang. Kedamtang Thangthang niphai 24 arni Duarbagori MAC constituency APHLC ameipu Madan Singh Ingti pen pherangke amei inipon. Labangso pherangke amei along Duarbagori APHLC ameipu Madan Singh Ingti pen kaningjepon ateng ke, non kacharibom BJP sorkar atum ke rat atum aphan kachongthui lapen kapamanghulok. Athe kedamtang MP election ahut sitame lapu anat non kikhibom MP Horen Sing Bey sitame Karbi Anglong angkang along sitame jongsi BJP atum sorkar nangchari longlo mate nepahailo putangte Karbi Anglong angkang along kedo rong rup atok ano sitame mesen atovar sitame selampon lapu pusi alangli lamchak chechakpon. Lapen lapu anat Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum akar-i sitame BJP atum pensi ahemprek sitame pachunponvekpo lapen laso pachunponji aphan sitame chingki chethanponbomlo pusi alangli ahin pen lamchak chechakpon. Bonsitame pini labangso lamchak abangke rat atum aphan kachongthui lapen kepachobai asonsi mandetlo pusi Duarbagori APHLC ameipu Madan Singh Ingti pen arbokpon. Vote kejok ahut ke, mane rong aso aphan kachari asong atum kepalo lapen hala rong aso atum ta laso ahutsi dodunte titi laso alam aputhak si neli jasemet non ningje dampo. Lasi non abangke la election alam si neli thanpo. Lasi ili Karbi atum, Karbi arat atum non MP ningkan pho chokpo, pining ningkan isi avelo, lapen ke MLA ningkan pho chok-etlo, MAC ningkan pho chok-etlo, sitame BJP atum poriborton pen, pu pen kechingthur pu amo pen pinangan Karbi arat aphan padulo. Lasi Karbi arat atum aphan neli jasemet kechoningri atum abangke lalo. Nangtum election ahut nangli mek prang dun chotchot kechokche. Lasi election arui nanglitum pupo je dolong nangpipe te, tovar nangbonai ne te, hemso nangpipe te, pu laso nanglitum kipupu. Lasi nanglitum laso ahut laso abangke nangtum Karbi arat atum aphan nelitum APHLC hoi Duarbagori pen kechoningri ke lalo. Nanglitum election ahut si ningje dun chot nangji pu. Athema rat chari asong atum abangke nangpalulipo. Nanglitum kisuman arong aso nelitum media along theklonglo. Election aphrang tovar nangpi nangji tangho, dolong nangpi nangji tangho, me nangpi nangji tangho, lang nangpi nangji tangho. Election ahut si ilitum lang me tovar dolong chini chot ma. Ilitum ke ta lake kenangjilo. Sitame Karbi arat atum abangke la election ahut si ningje dun chotchot. Lapen ha do pusitame lake Himanta poisa pune ilitum lakha ponde sitame hingno ne. Athe pi ponlo ma pulote non arta kave pen pinan kedo atum aphan piso ken atum ta jail kepeng pu. Lake Sixth Schedule area ke lake nangklem longle. Sitame nangklemdetlo. Laso sitame kopi pusi BJP atum, Congress atum tangho, ASDC atum tangho kopi pusi ante alanglitum abangke laso apot ke kopi pusi lamthit ta ningje dun hai te. Nelitum APHLC atum abangke memorandum ta pidamlo. La Sixth Schedule along abangke lason Karbi Anglong along abangke nangklem longjamde pune nangklemjam kelo chokche pune atum ke memorandum pidamlo. Lasi ante baki political atum kopi pusi laso alam sitame ko ningje dun hai vang vedetlo. Lapen non nelitum along along sitame itum procession dobomlo. Je keche kebi aso atum aphan voter list ingthan nangji pu, laso ingthan nangji pu procession sitame police atum si direct nelitum aphan police CRP atum si nelitum aphan direct nangkekam thedun. La mane lake RSS atum lapen ke Bongo Sena atum si nangpare dunlo, Bongo Sena mane Karbi Anglong BJP lo, Bongo Sena lo, RSS lo. Lasi non nelitum abangke Karbi akhei vir nangne, riti niti, lam iki, jutang jubat. jongsi cherai nangji, ilongri longpat si cherai nangji pute lake APHLC aphansi nanglitum Karbi Anglong arat do-an setame nangcherap nangchetongdunsi non iphongphong MP kilit along abangke nanglitum jakong hirang nangpidun nangji abangke kenangsot pusi neli ahin pen choningrisi neli lam nangtonkoklo, kardom. Lipu abangke athema ahoi adoi cherai kom thekthe, Hemprek alam abang helovinglo, kachingthur amo ta klem thekthe, lasi la BJP a-government aphan ke jasemet rong aso atum setame ludun nangnelo pusi nelitum APHLC pen pudunlo. Lapen ke ison alam abang ke lalo ASDC atum jasemet keningje. Je APHLC atum si kepalu rat aphan Hemprek alam pen kepamanghu pu. La signature ke-en ta apensi alangtum abangke Hemprek alam abangke jasemet rat aphan kepalulo. Signature ke-en ra jongsi ke, signature ke-en pen jongsi akam kechun ra pute Greater Nagalim ta te abangsi Naga atum signature si en ra po. Kamatapur atum ta lote signature si ke-en ra po. Kepalu ke ahok pen abangke ASDC atum. ASDC atum kopisi palulo pute Hemprek ke ningkan 15 ke latum ke Council, MP, MLA, MAC, EM, CEM anta cholonglo. Tebonta halaso people klem thekthedet. Lapen alanglitum jongsi ahok pen political pathudun pute kedamtang MAC ahut kopi pusi Bithung Rengthama along alanglitum abang chepatedun haihedet. Congress along chepatedun haihe, ASDC chepatedun haihe, CPM along chepatedun haihe. Lasi APHLC an ave hadak chepatedun. Lasi ahok pen Hemprek aphan kachesong komatlo. APHLC henlo. Nanglitum ke, nelitum APHLC aphan hingno pu nangpulo. Rat aphan kepamanghu pulo. Kepamanghu ke ahok ke nanglitum ke kepamanghu. Non abangke nanglitum political along ke BJP along abangke nanglitum ke arai hen chot ta kali arai het ho. Daniel Teron puno, ba la non ASDC along asongja do-an pusitame nanglitum ke pini arni ta nangtum Tuliram Ronghang aphan sorsar haihe, pu haihe, lahenlo nelitum abangke nangpudun daklo, nanglitum ahokpet ke APHLC atum abangke arai hen chot ta kali arai het. Pen nanglitum APHLC atum hala an Jontu Rongpi Holiram atum dopet holing ke keklem thekthe Hemprek le non nanglitum abang kosonsi keklem thek la. Lasi kephuktang a-glass abangke jong he le pame ta ladak ke aran dovekpo, lasi nanglitum abangke ASDC atum abangke Hemprek alam tangho pu abangke 244 alam tangho pu abangke chethan non sitame nanglitum ke chethan non pajoi pu nelitum Duarbagori APHLC pen nangjong do. Lasi athema non kedamtang, non chiklo jonni jonthom aphrang Mukroh along alam aputhak sitame penang an hadak thana pu sitame chechak damlo, sitame non sitame thana kekim dam pu ave hadak. Lasi hadak non sitame Meghalaya asor si non nangparlo bomlo, nangklem bomlo, campaign vang bomlo. Ante kopi pusi council asor pini anta angho ningje hai vangvedet, angho chingpu hai vangvedet. La abang nelitum ajung tung duk lang. Lapen kedamtang aningkan Congress ahut kedo ahut abangke Kaziranga along hala ethnic village pu along sitame list kipi pulo. Sitame non abang BJP government. Karbi aron barim chorli chophijo nimrukom kerim atum hako phiphu akai ahut pen sitame Barithe karkli mate chojun chorli aphansi thokjir pon bom vangbom ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai 24 arni Dhansiri MAC constituency keparlo pon Upper Delaji Sarkiri Timung arong amekar Longki Timung ahem kechengsi aphong vophong kache-e mate Barithe karkli ajaimek paman pon. Vomut vokan lapen langthi langpong kepaklo anta mesen pusi kurusar atum pen pachini pon. Kam lo neli lo, kechengsi neli hem vophong che-e. Vomut vokan ke mephun me-et. Lasi kurusar atum alang, alangtum kurusar atum dolo, kurusar atum kan, khana pen ko mephun me-et lo. Pirthe Karbi pu nangkeplang pen aron barim, pini arni an aron barim pu itum koi bom atum an ke. Kethenei arnam lo, chojun mate Barithe arnam. Lasi kachethok kachijir, prima labang ke choklim asonsi pini kethek lo. Lasi ini ke ave. Hemangtar, ridangtar, kachesai. Laso along pen pini neli along bang suri ke susu jadi kachetong, kami neli la kachetong arat aphan aphrangsi neli ning aklong pen choro. Je lapu-an neli hem labangso ase karkli along chojun Barithe arnam aphan kardom. Lapu-an arat nangchetong pen ning aklong pen alangtum suri suri akardom pajir. Hem along chojun mate Barithe arnam aphan kethok kejir, pini labangso kethok kejir abang ke, vomut vokan abang ke, thang ining kereng nu ke ave, mesen, laso vomut vokan, Hemphu Sithe Muthe Bukhang pen chenglok, dak Barithe atum an pen, pen loksar nisar akan anta mephun pen itum klimbom dambomlo, lasi kebo kebat ahi anta lapen lam adu anta mesen, lasi neli